Jätkame siit Lihulast siis ütluste seostamist olustikuga. Kell on 13.46 ja oleme Tuudi raudte teel Paluste külas. Ja Mikk Tarraste osutab siis järgnevalt kohale, kus ta siis põllu pealt sõitis Tuudi raudte teele. Et liigume edasi. Keerasid kuhu suunas siis? Siia poole, paremale. Paremale põllu pealt tulles, keerasid paremale Tuudi raute poole. Ja. Teele ja Tuudi poole siis suunaga. Ja. Ja sõitsid siis? Sõitsin siis. Sõidame umbes 100 meetrit ja siis läheme autost välja kõik. Kaugele siit paistab otse sirge tee? Mis sa Mikk ütled praegu? Palju siit paistab sirge teed otse? Otse ei on sirge tee? No, üle kilomeetri. Üle kilomeetri paistab. Ma arvan, et kuski siin, kus me põsaste juba taga oleme, et siin piisab täiesti seisma jääda. Lasen tura veel lahti. Jah. Seal on see juhe ja on. Tule välja vaad. Tule välja. Ma võin eest ära minna. Ja nüüd jalastume siis... Nüüd me jalastume, jah. Et lähme siis, seal on ees, on politseiametik, seal ristmiku peal ees, et seal keegi liigub, siis on see meie liikluspatrull. Et nüüd, Mikk, näita, kuhu sa välja sõitsid autoga. Et hakkame liikuma sinna suunas. Et me liikume sulle järgi ja sina lähed siit. Sul on ümber küll politseiametikud, aga saad vabalt kõndida praegu. Ja saad hiljem. Hiljem? Jaa, hiljem. Ja, ei tea, kus siia äkki. Ilmselt. Siin on kõige sügavam koht. Siia paremale. Siia paremale? Jah, vist. Tahad sa veel natuke kõndida siit äärest või oled sa selles veendunud, et sa siin oli? Ma ei tea. Siia kuskil ilmselt oli. Põõsad on kõik ühesugused. Ja sõitsid siis kui kaugel umbes auto siis tee siit sellest kilustiku poolest nurgast äärest siit selle kraavi pool oli? Ta oli täitsa kraavis niimoodi, et oli kuskil 45 graadise nurga all. Tuks lahti ei jäänud, just ma pidin tõstma käega niimoodi lahti. Ja sa olid siis juhi koha peal, aga auto oli kraavis ja siis sa proovisid sealt? Siis ma hakkasin just lahti tegema. Uks lahti ei jäänud, siis ma ei saanud välja tulla. Ja siis ma vaatasin mingi hetk taha ja siis oli mootorrattur seisma jäänud. Kui kaugel see mootorrattur umbes oli? Paneme näiteks kellegi sinna seisma, võin ise sinna vabalt seisma minna, kui sa ütled mulle, kus kaugel umbes sinus sa olid. Mine selle koha peale, kus see auto juhi koht oli täpselt. Siin äkki kuskil. Nii. Ja mina olen mootorrattur, ütle mulle, kui kaugel. Umbes nii kaugel. Nii kaugel umbes. Jah. Sinust. Ja. Sina oled seal, mina olen mootorrattur. Jah. Nii. Räägi edasi. No, siis ma hakkasin ust lahti tegema ja siis ta karjus mulle, et seist tulistan. Et mootorrattur oli üksi siin, kedagi teist ei olnud? Jah. Ja tema üüdis sulle siit selle koha pealt, et seist tulistan. Jah. Seisis mootorratta peal, jalad olid maas. Ja käed olid selle mootorratta kondli taga ja ma ei näinud käsi. Nii. Järgnevalt, mida sina tegid? Ehmatasin ära loomulikult ja väga segane oli olla.
ja võtsin püstoli. Vinnastasin. Ma korraks segan vahele, kas te rääkisite midagi veel, ütlesid sina talle midagi vastu? Ei. Ei öelnud midagi. Ei. Ainus lause, mis oli seis tulista mootorratturi poolt ja, selle, ja tema käsi sai näinud, sa nägid, et nad olid kondli taga varjus. Ja. Relva sai näinud tema käes. Ei näinud. Pauku ei tulnud tema poolt relvast mingisugusest, millest ta võis lastas. Ei kuulnud vähemalt. Ei kuulnud. Nii. Ja kui sa, nüüd oleks hea, kui need käerauad võtaks ära ja tänad talle selle väiksema relva. Kuus meetrit. Nii, järgnevalt, kui ta oli karjunud sulle seis tulistanud, sina tegid järgnevalt, mida? Võtsin püstoli, vinnastasin. Kus kohas sa võtsid püstoli? Nagu ma ütlesin, ma ei mäleta, kas ta oli mul ööküljes või ta oli kukkunud esiistma peale. Ja vinnastasin selle. Kuidas sa vinnastasid seda? Niimoodi kõrval või? Niimoodi. Tšerikul on umbes samasugune see sihik. Pängin sõrme siia sihiku taha, tõmbasin kelgu tagasi, lasin lahti. Ja sa vinnastasid suuna, kui nagu auto sisemusse, mitte autost välja? Ja. Nii. Ja siis lükkasin põlvega ukse lahti, asetasin käed niimoodi ja raami vastu toetasin vasakut kätt käe selga. Siis ja selle raami, ukse raami, mis on ukse raami, kahe ukse vahel oleva raami. Siin minu vasakul käel oleva raam. Ja siis lasin mootorratturi suunas. Mitu lasku sa lasid? 4-5. Ja suunas, kuhu ma olen nii lähedal sulle? Rindkere. Rindkere suunas? Ja. Lasid talle. Kas tema oli sinu poole sellel hetkel näoga, kui sa lasid? Ja. Ja mingi hetk ta vaatas taha. Kumbalt poolt ta vaatas, kas siit poolt vaatas või siit poolt vaatas? Seda ma ei tea. Ta vaatas taha, ta vaatas taha poole. Kas ta vaatas taha enne sinu last? Samal ajal, kui ma lasin. Aga ta oli oma mootorratta peal istus peal, sellel hetkel. Ja. Ja siis ta vajus mootorratta, selle ma võin tagasi enda. Kui sa seda rohkem ei kasutanud. Oia seda nii kaua, kui sa seda, seni kaua, kui sa seda rohkem ei kasutanud. Ja siis ta mootorrattas vajus maha kuidagi ja tema vajus sinna kraavi. Kuhu kraavi ta vajus? No, nagu kaks sammu sinna poole. Kui ma astun siia poole, siia? Siia kuskile? Ja. Ja vajus, kas ta vajus kõhuli või selili või külili? Kuidas? Selili ilmselt. Selili ilmselt? Ja. Kas sa nägid sealt? No ma ei tea, visaka selili, siis ma näen, kas ma oli selili. Ma võin visata siia selili, kui sa siin... No ilmselt ma nägin, et oli selili, jah. Mis sina tegid edasi? Panin püstoli ära. Taskusse ilmselt ei saanud panna, seal olid võtmed. Ei, telefon oli siin ja võtmed. Kas ma panin ta vöö vahele või taskusse? Ma olen ise muidu vasaku käeline. Ma võisin ta panna taha taskusse või vöö vahele. Aga kui sa teda lasid, kas sa siis relva suunasid kahe käega, mõlema käega toetada? Kahe käega niimoodi, jah. Nii. Sa olid sellel hetkel ikka veel autos sees? Jah. Et autost välja sa ei olnud veel tulnud? Ei. Nii. Panid relva ära, mootorrattur oli siin pikali selili. Ja. Mis edasi sai? Siis ma tulin autost välja, ukerdasin tükk aega sealt välja, sest et auto oli niimoodi 45 graadise nurgal ja ust pidin õlaga lahti hoidma ja jalaga. Siis ma sain kuidagi siia välja. Ja siis ma võtsin tagaistmelt oma koti ja teise relva. Mis relva sa võtsid seda? Selle... Mis ta nimi oli? Pepper. Tema, see on siis automaadi moodi relv? Jah. Võtsid selle teise relva ja koti? Jah. Mis kotis oli? Kotis oli mulle igasugused asju. Märkmik, tavaline kott plus siis salved ja muud asjad. Mitu salve seal oli? Nagu ma võtsin, 3-4 püstolisalve ja 5 automaadisalve.
Meil mingid salve oli veel... Ah, ja näid selle... Valtri salvet ka. Aga Valtrit sa ise ei võtnud sealt autost? Ja ma unustasin ja laskemoon unustasin ka. Ja laskemoon ja Valtri olid sul mõlemad kus sellel hetkel? Tagaistmel püstol ja püst oli tagaistme peal ja siis laskemoona kott oli maas. Ja siis me tagaistme vahel. Kaks relva olid sul kõrvuti istme peal, aga sa võtsid nendest ainult ühe? Jah. Nii, võtsid need asjad sealt? Kas oli läheduses sul sellel hetkel? Siis ma vaatasin paremale ja siis kuskil seal, kus politseiauto on, seisid kaks autot. Kas nad seisid suunaga sinu poole, suunaga teisele? Niimoodi nagu see politseiauto seisid. Täpselt samamoodi küljega sinu suunas. Kaks autot. Kas sa mäletad, mis värvi need autod olid? Ei mäleta. Hallid. Hallid autod. Olid nad suured autod, väiksed autod, olid nad sedaankerega, universaalkerega, luukpära? Ei oska praegu niimoodi öelda. Lihtsalt nägid kahte sõidukid. Ja. Bussid ei olnud mingid? Ei, bussid ei olnud. Väiksemad autod? Jah. Ja seisid seal. Mis sina tegid? Siit edasi on katkendlik mul mälusest. Ma mäletan, et ma võtsin asjad ja hakkasin sinna suunas minema. Sa võtsid siis oma selle sama jeeritoomise? See, mis ma olingi ära võtnud juba koti ja selle Weber poolautomaatse vintrelva ja... Ja püstol oli siis kas vöövahel või tagataskus niimoodi. Sealt sa siia mootorratturi poole lähemale ei tulnud? Ma ei mäleta, et oleks tulnud. Et teda ei puutunud? Ma ei mäleta, et oleks puutunud. Ei annud, ei vaadanud, ei. Kes ta on või... No siit oli näha, et oli pikali maas. Liigume siis... Ja küsi palun. Kõigepealt esimene küsimus on selline kaitse küsimus, et kuni siia tuled, kuni sõitmise kohta, kas sa mäletad kõiki täpselt või oli su mälu ka selle kohta katkendlik? No nagu näha oli, suhteliselt katkendlik. Suhteliselt katkendlik. Miks? Oskad see? Ei oska öelda. Järgmine küsimus on, miks sa lasid? Sest ma tundsin hirma, kui mulle öeldakse seis tulistan, siis... Ilmselgelt on see ju... Mida sa kartsid? Oma elu eest. No, mis moodi siis? Mida sa kartsid, mida mootorrattur ette? Et ta tulistab mind. Et tulistab. Ehkki sa tal relva ei näinud? Ei, ma ei näinud, aga ma ei näinud käsi ka. Ja. Ma ei saa veendud, et ma ette ei olnud relva. Ja kui ta ütles... Kui kiirelt sa reageerisid? No... Sellele ütlemisele, et seis lasen? 4-5 sekundit. Kas, automaatselt. Kas need õpetused või koolitused, mis sa relva käsitlemise kohta oled läbinud, õpetavad niimoodi? No, see on harjutamise asi, see tuleb reflektoorselt lõpuks. Relva käsitlemine peab olema reflektoorne. Reflektoorselt? Jah, ma arvan küll. Ka sellel korral? Ma arvan küll, jah. Ei ole tõra. Anna see automaat ka, et... Aga anname selle, ma võin seda ise ka tegelikult hoida, siis nii kaua sa ei pea, kui jalutame sinna maani, kus see järgmine koht on, kus sa seisma jäid, anna see ka minu kätte. Et siis seal ma annan sulle need tagasi seda, mida sul vaja on täpsemalt. Aga liigume siis jala, saad natuke värskes õhus jalutada, et jalg on haige. Jah, aga kannatan ära, pole kannatad probleem. Kannatad selle väikse vahema ära siit on, jah. Kuidas te need relvad õitled ja jalutasite? Automaat oli ühe punkti rihmaga... Niimoodi rippus siin. Ja püstol oli ilmselt oli siin taskus. Ja seljakott oli? Seljas. Selge. Ja lähme jalutama, jah? Sa kõndisid terve selle aja selle tee selles kohas, kus sa praegu kõndid või seal, kus kõndib see noor mees? Ma ei mäleta, kas see rohi oli kõrgem igalt pidi. Ilmselt kõndisin niimoodi nagu siin praegu. Eespool kedagi ei näinud sellele? Ei näinud. Kas sa liikusid kiirel sammul või aegiselt? Natukene kiiremini. Natuke kiiremini kui praegu? Jah. Aga mitte joostes? Ei. Sa ei olnud kuidagi kummargilega, ei peitud ennast, vaid kõndisid lihtsalt selle tee peal? Jah. Otse suunas. Jah.
Kas sa mäletad, kaua sa umbes kõndisid? Ei mäleta. Aga selle aja jooksul, kas ilm muutus või valgus õues muutus? Pimedamaks läks kogu aeg. Nii et see, et kui sa mootorratturit tulistasid ja see, et kui sa sinna järgmisesse punkti jõustid, sellel hetkel oli juba vahe. Veel pimedam. Kas sellel teekonnal, kui sa praegu kõndisid sinna järgmisesse kohta, tuli sul kedagi vastu? Ei, vastu. Ei näinud siin teekonna peal ühtegi inimest? Ei.